Sãam-biisi, d ne zaabre, d kibaya zuraaro. D kibaya pʋgẽ, d na n paama vẽelem sẽn kẽer ne politika rãmbã, naam kongrba rãmbã la sẽn be ne naamã rãmb tõogame n na n paam b tigra sẽn boond tɩ dialogue politique, bãng n saɛ tɩ yaa sẽn kõ politika rãmbã nikem fãa na n kõ a yaoom togsg sẽn kẽer ne tẽngã nen-gãaga n tɩ yɩɩda sã n yaa ne code électoral la naamã baoob tʋʋmde leb n pas yõkg kaalem yelle tɩ na wa tɩ paam vẽenem kalaka. D kiba yaa pʋgẽ me Côte d'Ivoire rãmbã n tɩ yɩɩra Gbagbo poorẽ dãmbã b soglame n gũ dũnna raara tɩ yaa rũnna raara yʋʋm pii logr poore Laurent Gbagbo sẽn tõog n yãlse n dũni wã zãnga sariwa bʋ-kaoorba rãmb taoore n yeele na n lok lokr buud to-to sẽn kẽ ne zabrã sẽn da nam Côte d'Ivoire naamã bao bʋɛɛngẽ y na n paama vẽelem mama sã. Sãam-biisi, wakat la ninga b sẽn kõ tõnd na taame sẽd na n dɩk kiba yaa n taas yã y barka y sẽn kɩ sɩda ne Burkina Info. D na n sɩnga ne Côte d'Ivoire dãmbã tɩ na yãmb tɩ yaa rũnnã raara zabra la Laurent Gbagbo yʋʋm pii loogr poore na leb n wa tẽngẽ wã bʋʋro sẽn tõog n zĩnd yʋʋm ka tɛgse na yɩl tɩ b tõog n loke sã n yaa ne Côte d'Ivoire zabrã sẽn da kẽ ne bãmb na Alassane Ouattara sẽn kẽ ne naamã baooba yʋʋmde bãng n sɛ tɩ Côte d'Ivoire nin-buiidã n tɩ yɩɩda b poorẽ dãmbã b tar biisi soglame n gũ dũnna raara sɩlg yiri b yii zem bala tẽms wʋsg me la b tõog n yi sã n yaa ne tõog n dega Laurent Gbagbo bãng n saɩme tɩ na yãmb tɩ gĩn-gĩn bilf me n naame nin-buiida la tẽngãan bãn-dãmbã sʋka sẽn kẽ ne beene n kiba yaa sẽn kõ kibay n niisba Port-Bouët leb n paase Koumassi Carrefour kãsenga bãng n sɛ tɩ yaa yʋʋm pii logr poore bʋ-kaoorb rãmb taoore Laurent Gbagbo yãasame n na n loke sor wa n masã tɩ b na n leb n wa b tẽngẽ. Sãam-biisi, kiba koɛɛga to yaa sẽn tõk ne n dũni wã zãnga rãmbã bʋ-kaoorba sẽn bʋʋd sã n yaa ne n dũni wã yɛl bɛd-bɛda tɩ boond tɩ Cour pénal international CPI bãmb paama taoor soab paalga bʋ-kao kãseng n boond tɩ procureur général le tɩ boond tɩ Karim Khan yaa sẽn kõ sã n yaa ne Grande-Bretagne biiga bãng n saɛ tɩ yaa sẽn kõ sã n yaa ne Gambi biiga Fatou Bensouda loogr poore la b sẽn deeg zĩiga bãng n sɛ tɩ Gambi biiga me yaa yʋʋma wɛ la bãmb zom wotone tɩ yaa kiu-kãngã pʋgẽ rasem 15 la b sigmã sã tɩ bãmb me na n deeg zĩigã n tʋsi sari wa tʋʋm taoore. D na lebg n wa Burkina Faso masã tɩ yaa wakato politika rãmb sẽn na n zĩni n boond tɩ dialogue politique tɩ mim tɩ ra pĩnd soglame naam kɩɩsdbã rãmbã la sẽn be b ne naamã rãmb zĩnda ne taaba n na n tagse sã n yaa ne yɛl buud to-toore Burkina Faso d na yãam tɩ yaa sẽn kõ sã n yaa ne naam baoob tʋʋmde code électoral le n leb n paas sɩasa yõk la kaalem yelle la yɛla tab sẽn ketẽ tɩ d na n paam vẽenem n paase Muniratu Sɛm poorẽ. Yaa sẽn kõ sã n yaa ne minita yembre sĩndgu la sũ-sãang wakato n na n kõ sã n yaa ne wẽebã sẽn zĩnd sõnna soolmã n na n kʋ neb bãmb 214 sã n yaa ne gofrnement wã a geoolga rɩ loogr poore yaa sõsg sẽn pakr wotone tẽngã naba Roch Marc Christian Kaboré tõog n zĩnd beene n na n wilg sã n yaa ne sõsga sẽn na n dɩke no-kẽndr la ninga Roch Marc Christian Kaboré tẽngã naab wilgame yõkg la kaalem yell na n gomame leb n paase sã n yaa ne tõodã sẽn gãlge n gũbgr sã n yaa ne naamã baoob tʋʋm Burkina Faso ka rɩl yaasa na n maala wãna wãna tɩ vote nambã tõog n yɩ neere yõkg la kaalmã tẽmse ka rɩl yaasa tẽn-gãand bãn-dãmbã sʋka tɩ kete d na leb n yãam yaasa tɩ neb nins me sẽn zoe n base b tẽmsa lebg zoet b rũnnã rũnnã wã bãmb me tog n kẽ vɔtã pʋgẽ yẽ fãa gilli na n waa ne sõsga bãng n sɛ tɩ yaa sẽn kõ sã n yaa ne naamã rãmbã Simon Compaoré wilgame tɩ yaa wakato bãmb me sẽn tõe tɩ bãmb pẽlgd nin-buiidã yɛla n na n tõog n gese Burkina Faso zu-loeesã buud to-toore nekam fãa kõ a yam tɩ yaa politika rãmb fãa gilli n be b ne naamã rãmb tɩ ka be ne naamã rãmbã Eddie Komboigo bãmb sẽn yaa CFOP taoor soaba la CDP taoor soaba. B wilgame tɩ yaa wakato nin-kẽem fãa na n kõ a togsgo sẽn kẽ ne tẽngã zãab wɛɛngẽ la yɛla buud to-to dũnna sẽn namsd nin-buiidã tɩ yɩɩda n yõkog la kaalem yelle. Bãng n sã sã n yaa ne n sɩng rũnnã raar woto, a na n kell n tɩ tãaga sã n yaa ne juin wã rasem piig la a wɛ. Bãng n sa tɩ sẽn kõ sã n yaa ne dialogue politique kãngã leb n yɩ sã n yaa ne opposition no nafile wã rãmbã n ka be ne naamã rãmbã, n ka be ne naam kɩɩsdbã rãmbã, bãmb n ka zĩnd tʋʋmdẽ wã. Saam-biisi, d na n waa ne École nationale de santé publique tɩ yaa sẽn kõ sã n yaa ne école kambã sẽn be beene n baoor bãngre, bãng n sɛ tɩ b karen-saam rãmb sɩnga gẽebo ne gofnɛɛmẽ wã me wã kiuugu rasem 14 n tãag mama sã woto kaorengã yãlsame. Rẽ na n kɩɩm tɩ b kong n na n yi n na n wilg b sũ-pa-nongã kɩba y kɩtba rãmb taoore tɩ yɛl-kãngã zomra bãmb kaorengã na yɩ wãn wãna. Bãmb wʋma b meng tɩ karen-saam rãmbã gẽebã na n tɩ tãag zɛ wã kiuug baoosgo yẽ yaa zu-loɛɛ menga, bãmb kaorengã yẽ na yɩ wãn wãna. D na n kelga sã n yaa ne karen-biisã woto n taoor soaba yembr tɩ b boond tɩ délégué Gemila Tuwen la Sida Wedraogo micro. Maam la a sũ-tõonoma Alphonse Guissou, mam me yaa délégué général des étudiants, direction de formation supérieure en sciences de la santé n be wogd kaane. Tõnd yãs yibe wã bale depuis 24 mai korong ka le be, korongã yẽnesame bale tõnd karen-sãmb wã bɩ gẽeb zugu. B gẽedame n yet tɩ loa na ning sẽn dɩka tɩ b boond tɩ fonction publique hospitalière, b rat tɩ b kẽes bãmb me loa kãng pʋgẽ, bãmb me paam n naf loa wã sasa rãmbã n be beene wã. Wala la bãmb me sẽn dɩg la depuis 24 mai wã tãag rũndo korong ka le be, korong ka le be. Et puis korong ka le be wã, tõnd pa mi bãmb kẽ zabra woto wã, zabra nasaara bʋre, tõnd ka mi ye. Nasaar beo nasaara yita ra bʋre, tõnd ka mi ye. Tõnd mi n bala tɩ b yeelame bala tɩ bãmb na n taka zabra n tɩg n tãag zĩ wã kũum ra de 31 juillet wã tɩg n tãag zĩ wã kũum. Yɛlla sãn pa manegme b tagsg pʋgẽ, b yeelame tɩ tõnd sã n kẽng vacansa août n lebg wã septembre, bãmb na n lebg n bɩ b kell n paam gẽebã zugu. La b sã n kell n paam gẽebã zugu, tõnd korengã na yẽnesame. Tõnd korengã sã n yẽnese, tõnd pa mi tõnd na yɩ to-to tɩ tõnd tõn wa karema yɩ ne laafɩ la sũ-noog ye. Tõnd ratame tɩ bʋm taaba karen-sãmb rãmbã ne tẽngã soaal tɩ bʋm taaba n zems taaba tɩ yella manege tɩ tõnd paam sɩngd korenga. Sãn ka re woto wã, yãmb sã yik be fãa n wa tɩ koreng ka be, yãmb lebg n kuli, yãmb la mi wogd ka sã n yik sora n watẽ yaa wẽnd bõosg la f me na ta ne laafɩ na leb n kʋ ne laafɩ ka nana ye tɩ essence rãmb be tɩ pãs rãmb wʋsg waa ka n be location bũmb fãa yaa nimbãanega la b zẽng da tara zags zĩnse taaba. Donc sã wa bɛ ka tɩ yaa toog tɩ korengã ka kẽnd wala n sɩgda, yaa namsg ne tõndo, yaa zu la yaa ne tõnd wʋsgo tɩ tõnd rat n wilg tɩ sã sɩda dẽnd ning n be Burkina Faso n mi n ta tara tõogo n tẽ n kɩ tɩ yella manege tõnd na pʋʋsa soabã bark n yɩleme wala. Saam-biisi, bãng n sã tɩ b sã n yet tɩ bãasa a welga zĩsã yiibu, bãas sẽn longra la bãas me sẽn ka longra. Bãasã sẽn ka longra, b ra tõog n maala vɛɛsg buud toor-toore sã n yaa ne yʋʋm 313 n na n gesa ne n gãagã sẽn yaa to-to Burkina Faso. Tʋʋmdã na leb n wa rõanda yʋʋmda tɩ sã n na n gese sẽn kõ sã n yaa ne direction des maladies non transmissibles la tʋʋm noorã tõk ne laafɩ wa kadengã. B yãkame n yetɩ tɩ sẽn kõ sã n yaa ne mammasã bãmb tõog n sɩnga a geelg buud to-toore Burkina Faso wen-vɩɩsã naasa n na n bãng n gese bãasã sẽn tũ ne ninsaal meng vɩɩm ne n gãaga tɩ ka tũ ne longrem a ne n gãaga yaa wãn wãn Burkina Faso tɩ d na n paam vẽenem n paase ne tʋm taaga Dumadie Rodrigue. Bãng n saẽ tɩ b sã n yet tɩ bãasa bãas ninsba sẽn ka longd neba, bãas sẽn tũ ne ninsaal vɩɩmã sẽn yaa to-to tɩ wa yika bee soka, d na yãam tɩ Burkina Faso geelg buud to-to sẽn da tõog n maal sẽn kẽ ne rɩla yaa yʋʋm 313 yʋʋmd n boond tɩ 2013. B yãam tɩ sẽn kõ sã n yaa ne Burkina Faso nin-buiida tɩɩsã biisi b ka rɩta wʋsgo wata ne zu-loeese sã n yaa ne sigara yũuba, rãamã yũuba bee soka, yẽ me wata ne bãase sukra n mi n tar pãng wʋsga bee soka bellmã me. Yẽ me yaa bãaga n be Burkina Faso la tension wã me bãaga a bee sʋka bãng n sã n tɩ yʋʋma nii loogr poorẽ b sẽn da tõog n maal vɛɛsgo sã n yaa ne Burkina Faso nin-buiidã sʋka b yãkame na leb n maal tʋʋmdã sã n yaa ne rõanda yʋʋmda wotone neb sẽn tar yʋʋm 14 n digr yʋʋm 90 la a wɛ la b rat n tʋme rẽn-so tɩ d sã n na n kelg Dr Marie Emmanuel Lamoussa Zougé b wilgame tɩ yaa tʋʋmde sẽn gãlge na yele n tõog n kɩt tɩ nin-buiidã sake tɩ b tõog n maal vɛɛsg buud to-to sẽn kẽ ne bãase ninsaal sẽn mi n yika toore tɩ ka tũ ne ned n longa diabɛt bee sʋka cancer nambã bãase vʋʋsmã bãase sũyã bãase yẽ fãa gill bee sʋka la bãasa taaba bãng n sa tɩ b yãam tɩ bã-kẽensã buudã tõog n kʋ neba sẽn yik 53,000 yʋʋm 314 yʋʋmde sã n yaa ne ãndũni wã zãnga yaa yẽ n so tɩ b yãke na n yeele enquête STEP yaa rẽ-kẽndr kõng la b na n tõog n tʋme Burkina Faso n tõog n maale vɛɛsg buud to-toore tɩ nin-buiidã sʋka b tõog n bãnge tʋʋmdã na yɩ juin wã kiuugu a zoe n sɩngame rasem 11 n na n tãag juin wã kiug sẽn wata a rasem 60 la tʋʋmdã na n dɩke bãng n sa n tɩ yaa 94 million la b sẽn tõog n na n kẽes tʋʋmdã pʋga b yeelame tɩ b sã n gese n yaa bõe n mi n kɩt tɩ bã-kẽensã mi yik nin-buiida yaa la b halmã na b rɩɩbã sẽn mi n yaa to-to wã pipi na yãam tɩ noor wʋsgo nin-buiida b ka tõogd n maan tʋʋmde sẽn kaagd tʋʋlgo yẽ soaba yaa bõe yaa wa yĩng wɩsgrã b sẽn ka maanna kaamã rɩta wʋsgo sukra yamsmã rɩta wʋsgo tɩ biisã ka rɩt wʋsgo zĩ-biisã me n boond tɩ legume nambã me ka rɩt wʋsgo tɩ raar fãa b yaa l yet tɩ ninsaal tog n modgame n paama tɩ n ta bãmb pii raara yembre bãng n sae tɩ b sã n yet tɩ rãamã la sigara me taba wã buud to-toora yẽ me yaa yell n wat ne laafɩ wã yẽ fãa gilli yaa no-kẽna sẽn kõ sã ne ãndũni wã zãng sulla sẽn get laafɩ wã yelle OMS gãlge tɩ tɛmsã fãa modg n tʋm boto tɩ b tõog n bas sã n yaa ne bã-kẽensã ne gãagã sẽn yaa to-to ket n modgra a zabrã wɛɛngẽ saam-bɩsi nanana tɩ d baase na lebg n tẽeg la kiba yaa zuraarem d kiba yaa pʋgẽ politik rãmb zĩname wa sẽn da bĩn n bilgi dialogue politique naamã rãmbã la naam kɩɩsdbã rãmbã n na n gome Burkina Faso zu-loɛɛsã yɛl-yɛla la y bãng me tɩ vẽer yʋʋmdã 2022 b sẽn yeta na n yɩ sã n yaa ne conseil municipal nambã naamã baooba tʋʋmde karen-sã na yãk b taoor dãmbã n yɩ wakato b sẽn na n tẽ yõ-kogla kaalem yelle sõsga na n baasa a kiu kãngã rasem piila a wɛ. Côte d'Ivoire me Laurent Gbagbo poorẽ dãmbã t'a biisi b roagdbã sũ-noomã zembala tɩ yaa rũnnã raara la b wata yʋʋm pii loogr poorẽ b sẽn yi Côte d'Ivoire n na n tɩ loke ãndũni wã zãnga bʋ-kaoodbã rãmb taoor sẽn kẽ ne Côte d'Ivoire zabrã naamã baooba yʋʋmde bãmb la Alassane Ouattara sasa wã bãng n sa tɩ sẽn kõ yʋʋm pii loogr poore b paama sore n na n wa b tẽngẽ tʋʋmdã yeelame tɩ ra yaa rũnnã midi loogr poore saam-biisd na n teka woto ned zaabrã kiba yaa wẽnna sõsg laafɩ.